Helo, croeso nôl 'da i Sian Spencer a Menter a fideo rhif 3 yn y gyfres o sut mae bwyta yn iach yn syml. So ni wedi trafod mathau bwydydd yn fideo 1. Ni wedi trafod sut mae'n gwneud pryd y bwyd gyda'r mathau bwydydd na yn fideo 2. Fideo rhif 3, ni'n mynd i sôn am fwy fel egni a faint o fwyd sydd eisiau na chi, faint o calorïau a sut mae'n mynd biti ffeindio mas faint sydd eisiau. So wrth bod chi'n dod yn gyfarwydd â bita'n fwy iachus a cynnwys mwy o'r cynhwysion iachus yn eich diet chi, wedyn ni, mae'n bosib bod chi moyn edrych ar faint o fe i fita. A cyn mynd i ddechrau, sa'n mynd i rhoi dim un rhif mas, yn rhif yn arbennig i unrhyw un. Mae pawb yn wahanol, so sa'n generic rhifau i gael. Os ych chi moyn fwy o wybodaeth am hynny, croeso chi cysylltu fi eich hunan a fe helpa chi fyny. Ond fan hyn ni sy'n siarad yn weddol general terms, fel maen nhw'n beth, ynddo fe. Ffordd rhwydd i'n meddwl am hwn nawr yw, os ych chi yn rhoi pwysau arno, os chi'n sylweddoli fath mynd bach fwy tyn, mae siawns go lew bod chi'n bwyta mwy o fwy na beth sydd angen arnoch chi. So chi'n bwyta fwy o calorïau na sydd angen. Alright? Os ych chi'n aros yn debyg, rhywun peth, ych chi'n mynd lan lawr, chi'n rhywun peth bob dydd, chi'n iawn, chi'n bwyta just about yr nifer o calorïau sydd eisiau. Fyna yw, fe mae pawb moyn bod, really. Fy ni gyd just yn byw yn happy medium bach. Os ych chi'n teimlo bod chi'n colli pwysau, ydych mynd bach fwy slack, chi wedyn yn bita dan y nifer o calorïau sydd eisiau na chi. So, mae hwnna i gyd yn cael ei alw yn energy balance. So, mwy chi roi mewn, fwy lan ewch chi os na chi'n rhoi digon mas. Y mas bit yw fel faint o egni i chi'n defnyddio lan bob dydd. Alright? So, just syniad i chi sut mae calorïau yn wario rôl yn bwyd. Alright? So, mae pob bwydydd, pob fath o bwydydd yn cynnwys calorïau. I dyn nhw'n ffrwythau. Alright? Maen nhw'n cynnwys calorïau hefyd. So, os chi'n moyn meddwl yn fwy am, faint i fi'n bita, mae sawl ffordd i wneud fydden ni fi fel arfer yn dechrau gweithio pan i fi'n gweithio dy creuedd. Chi jyst cadw'r y dechrau, dyddiadur bach. Nodau bach o popeth i chi'n bita. O fel a yfed, so te, coffi, os chi'n rhoi siwgr ynddo fe, brecwast chi, cino, swper, nhw snacks, un o'r bits bach i'n sylweddoli, os chi'n mynd mewn i'r ffrid, ddim eisiau nhw gaws yn dod mas. Mae hwnna'n gyd yn cyfri mae calories yn eisiau caws na fyd. Cadw nodi yn bach fyny, a wedyn ni, cadw nodi nhw unrhyw newidiadau chi'n teimlo fel yn corff. Ydych chi'n rhoi pwys arno, bydd pwys yn dod off, o'ch chi'n nos rhywun peth, ble ni. Mae hwnna'n rhoi syniad dda i chi'n gwybod ble chi'n dechrau. Alright? A wedyn chi'n just meddwl newid o fyny. Wedyn, os chi'n teimlo, fi dwi'n rhoi pwysau ymlaen, chi'n newid 1, 2, 3, a wedyn gen i weld a ddaw pwysau off o fyna. Neu, os chi'n moyn mynd yn bach fwy manwl, chi dechrau edrych ar labelau bwyd. So, os tins ych chi, packets yn yr cwpwrdd neu yn y ffridge, edrych ar y label. Edrych faint o calorïau sydd da chi yn beth i chi'n mynd i bita. Cadw, wneud dyddiadau torri, neu nodi yn y bwys, a wneud eich sums bach chi. So, gweithwch mas faint o calorïau chi'n meddwl chi'n cael bob dydd. A ffordd ar hynny hefyd, mwy manwl to, yw trwy apps. Chi'n cael app ar y ffôn, mae sawl gwahanol rai i gael dyddiau yma. Yr un i fi yn defnyddio yw un o'r enw NutraCheck. Mae un hefyd enw MyFitnessPal sydd wedi bod rownd dros blynyddoedd mawr. Mae rheina'n dda chi rhoi mewn, bwyd chi wedi cael, mae fe'n chi'n rhoi pwysau fe mewn, a chi'n mesur neu defnyddio labels to. Rhoi hwnna mewn, mae'n gwych chi faint chi'n cael, ond mae fe'n ado fe lan, yn ystod y dydd, mae'n gwych chi'r diwedd faint chi'n bita heddi. Alright? So na ffordd i chi cael syniad i ddechrau o le i chi i ddechrau off gyda. Ond os chi'n teimlo bod chi'n moyn pwysau, jyst tynnu gwbl o calorïau mas, os chi'n eisiau chreu pwysau arno, a dod bach fwy o calorïau mewn. A gewch chi syniad real dda fyna o le i ddechrau ar eich taith chi mewn i bach fwy ymwybodol o bwydydd a fwy ymwybodol o beth sydd mewn bwydydd. Hynna yw'r peth mwyaf pwysig fi'n teimlo o ran mewn calorïau yw dim cownt yn nhw'n bod yn fwy ymwybodol ohonyn nhw. Bod chi'n gwybod beth i chi'n bita, faint sydd eisiau arno chi, ac sy'n ddim yn gwybod eich corff hunan yn mwy na beth i chi'n nabod eich corff hunan. So, mon chi sy'n gwybod faint sydd eisiau arno chi. Os na chi'n bita digon, a chi'n teimlo bod eich egni chi'n eisiau, bwch bach fwy o bwyd mewn.
os chi'n teimlo bod chi'n bita gormod, jyst tynnwch tyma bach nôl. Ddim eisiau gwneud lot, ddim eisiau tymyn lot nôl, ddim eisiau starfo, ond jyst cymeryd rhywbeth nôl o rwle. Alright, so i fi yn licio siarad am gyda caloriau. Y nod yw wastad, bob tro, yw bita'n iachus, dewis bwydydd iachus, bach o treats yn y bwng Covid, os ydych chi'n gwneud treats. Wneud prydiau balanced meal, fel balanced meals neu prydiau balance, a jyst fod yn ymwybodol o'r egni sydd mewn bwyd. Os yw'ch tan diwedd y fideo, mae da fi rystet ffein i chi, defnyddio fe i cuno neu swper, sim ots, mae fe'n addas i bawb, a chi'n newid fel i chi'n teimlo fel chi ffansi, really. Mae'r toppings mae lan i chi. Joiwch hwnna, a fe wela i chi tro nesaf am y fideo nesaf yn trafod bywyd iachus. Diddorol. Hwyl, ta-ra!